Apo lauak ko ni? Lambu je, kambojo tingga duo ikua. Tingga duo ni ya. Oh. Tu? Kambojo. Habis. Oh. Lauak capek, biar kau ni si duo ko kenyang. Jam bara ni di pasia tadi ko? Jam 6 tadi. Ya Allah, uni karajo urang laki-laki ko ni, hebat uni. Ada yang ini pentingan. Hebat uni, hebat. Iyo, batua itu nan sabana ni. Ya Allah. Mulia bana uni ko ni. Kini ni jadi nak. Iyo ni. Ni di Balai Empuan Alam bana ni? Iyo. Suku Paliang? Paliang. Oh, urang Paliang ni? Iyo. Oh, bako ambo ni mah. Bako di bawah. Iyo, urang Paliang. Berarti sakarang lai lah abih lauak ni? Alhamdulillah, jam 11 tibo rumah dulu. Jam 11 tu? Tadi ka pasia jam bara? Jam 6. Ya Allah. Pasia ma ni? Pasia Baru apo? Pasia Nareh. Oh, Pasia Nareh. Iyo, iyo. Alhamdulillah, mau ni tu langganan awak, ya. Iyo, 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 iyo. Nang ado, nang ado. Iyo, iyo. Yo, hati-hati ni.